vakila niu dodomo dina. Yacova na gauna me daru dui veibiu kina. Ena ivolamata me daru mai sota tale kina. Au talaucaka kece tu na lomaqu, na dodomo dina tevuki e matamu. Niu mate ca dina na nomu yavu tabu, vuniwai Saqani mai Savusavu. Na nomu dodomo o sa nanuma mo maroroya. Kei na veigagadre au marau ni ko sa ciqoma. Na marau ni yalo ko solia tavalequ, mo sa mai watiqu ka tina ni luvequ. Sa kena inaki mo mai sui ni serequ, noqu yavu o Verata Tailevu. Sobo tavalequ mo kila mada ga, veiwali qo e ka dina. Mai vu ni yaloqu au saga mo wilika, se vakila niu dodomo dina. Sobo tavalequ mo kila mada ga, veiwali qo e ka dina. Mai vu ni yaloqu au saga mo wilika, se vakila niu dodomo dina. Mai vu ni yaloqu au saga mo wilika, se vakila niu dodomo dina. Mai vu ni yaloqu au saga mo wilika. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM, 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Na donumaka tale tu mai qo na noda aua qo ni vuku ni kena dau mai voqavoutaki, mai vasikataki se tavoci kina na veisere vovou eso. Ka veitokoni tu kina na kabani vinaka qo na Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena bogi vinaka nikua. Da raica tiko ena vuku ni veika era se na itavi era qarava tu na veimatasere ena veisiga, e vuqa vei ira era sasaga voli, sega tiko na cakacaka, era tovolea tiko me ra bau biuta eso na ka se eso na sere vovou me rawa ni bau taleitaki vei keda na lewe ni vanua, rawa ni lesu vei ira na isau ni sere, na kena buli, vakina vei ira tale ga era dau tokona tu vakalevu na sasaga vei ira na dau ni buli sere, na kena vakaciri tu na kava barrel eso ena veimua ni macawa, ra vaqara ilavo tu kina ira na noda veimatasere me rawa tale ga ni vavure ilavo tu ena loma ni nodra vuvale. Ia, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni bau mai tokoni tu kina na nodra gauna oqo o ira na noda matasere ena noda vanua ena veibogi. Veibogi sega ni cala, eda na rogo sere vou tiko kina, ka tiko tale tu ga na icocovi eso ka me ra na winitaki me vaka na ono na can na Tribe. O koya e rawa ni sauma donu tiko mai na taro, rawa ni mua ni macawa oqo na Siga Lotulevu, Sa rawa ni kacivaki tale ga kina o cei me mena na ono na kena tribe ena mua ni macawa oqo. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, da raica tale mada yani na noda sere vou ena noa, ka sere vou tale ga ena siga nikua, se na bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda sere vou. Ena domo i Eta Gonerogo, ena sere Na Dabe. Ia, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai oqo, vei Navuda Loco, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina oqori na koro vakaturaga mai Yarorui mai Savusavu, dou bula vinaka tale ga Melia Tinaniqe Navukaro. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, excuse me, Losalini Vaqiri, dou bula vinaka, Tupeni Buka Tatanoa, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina itikotiko ni lotu mai Tavua ena bogi nikua. Isale, ni bula vinaka marama naita, Nina Morel, vinaka vakalevu na sema tiko mai, sa loloma tale tu ga yani vei kemudrau, vakabibi vei Wamanli, ena nona qaravi tavi tu beka na gauna oqo. Vakabula tale tu ga yani qori vei Josephine Pereira, dou bula vinaka. Ei, Triza Zara mai Navolau, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni veiqaravi ena wase ni gauna vaqo, e. Ili Golea, sobo, dou sa toka kena dredre o Ili. A cava na dredre vaka sobo iko Ili? Kania. Vakabula tale toka yani qori vei Saunivalu Tukana, bula vinaka mataqali, sa ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka oqo. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni tavi e qaravi tiko. Me qai nanumi ga yani kina qori vei rau ga na nomuni veitinani kei na lewe ni koro e Nabulini mai Wainibuka, e. Vakanuinui vinaka yani Mats. Navuda Loco, me qai nanumi ga yani kina qori vei Irabesa Vakamau, Salote Fiona Navuda. Dou bula tiko, bula vinaka ena bogi vinaka nikua, io brother Lui, bula vinaka, bula vinaka. ST Qaliwaqa, bula vinaka tau mai, qo mai Moli Qaiwala, Seaqaqa, qai nanumi ga yani vei kemudou na sosia qo na toka qori. Vei ratou na Kuka, ratou na boys, kei ratou na kena qase. O Jese Tupai, Mosese, ka vakabibi ga vei Pete Grass, ena bogi vinaka nikua. Isa, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Vakanuinui vinaka na sosia qo na qori. Io brother Lui. Iko i Taviunisoqulu. Ei, bras. Io, brother Lui. Au gone ni Lomaiviti. Kemuni. Filomena Vulinai, dou bula vinaka, bula vinaka mai Albert Park Apartments. Woo! Vinaka vakalevu na vuku ni veiqaravi ena bogi vinaka nikua. Jone Petero, dou bula vinaka. Kua Sara, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, me qai nanumi toka yani kina qori. Kemudou na boys ni Southland, o Amenisitai, Amenisitai, o Andrew, o Vibose, o ga o Lix, ena bogi nikua, e. Simon Joka, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Masi kei Te, rau sosia qo na tiko ga qori mai Nuku'alofa mai Toga, vakanuinui vinaka. Io brother Lui, Kati, Ranadi, Rasutale, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vakabula tale tu yani vei Melia Balailevuka, bula vinaka mai Naboro. Waisale Naiqama, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei John Naiqama. Vei na Inspire Pacific mai Lomawai, Sigatoka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ema Kaci Ratu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia sa da mai rogoca tiko na noda sere vou ena Viti FM ena bogi vinaka nikua, e veitokoni tiko kina qori Paradise Beverages Tribe ni Luki na Ken. Ena vuku ni kena mai voqa voutaki vakasiga ka tavuci tale kina na nona sere vou qori o Eta Gonerogo, na yaca ni sere tiko qori na Derby, ena bogi edaidai. Nanuma tiko vei kemuni tale na turaga na marama, rawa ni o sauma mai na taro qori ena kena, ena vatavata ni Viti FM. Ena Facebook page qori, toka kina qori e dua na kena post. rawa ni biuti kina se marama mada ni vei na marama oqo Eta Gonerogo. E kilai ga ni tiko ena dua na yanuyanu kilai oqo se na loma ni yasana vakaturaga mai Viti, ka kilai tale tu ga na yanuyanu ya ni vuqa kina na kacau. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei Tomasi Bainivalu, dou bula vinaka. Julie Solomone, bula vinaka, bula vinaka tau mataqali. Mike Lucas, bula vinaka mai Micronesia. Ti. Samuela Voletikoro, dou bula vinaka, me kena kina vei kemudou vei iratou na gone se na Senigiagia Construction vei Mokeni, o Noke, o Ture, Ture, o Minio, o Meli, Aquila, Moon, Toka, vakabibi ga vei rau na Kuka, Neivilisi kei Arieta Donu mai Toga, e. Josephine Pereira, dou bula vinaka, me qai, please, one song for Elizabeth Simpson in Vatukoula. Thank you, Josephine. Na vakalevu na sema tiko mai. Mike Lucas, bula bubu and fams, from Mike Lucas, from Micronesia, Pohnpei, e. Ni vinaka yani, Mike. Thank you for joining us this evening. E, bula vinaka, Asenaca Tinaifi, bula vinaka tau. Sema tiko mai mai Kalokolevu ena bogi nidai. Tulele Josateki, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei iratou na soso yaqona tiko ga qori i Siberia Branch vei Kim, o Tata Toma, Baniwai, Petero, vakabibi vei Nana Maria. Ei, Daniel Lukluk, marama ni Gau, ia, qai biuta mai na kena post, vakarau biu ni qo na kena post me oti rawa na kena live qo, e. Ana Seini Kateiwai, dou bula vinaka mai Vitogo, Vunatawa, bula vinaka tau, mai Lautoka, ena, o Ana, Nano, Mere, mai dua na bilo, isa vinaka vakalevu. Mere Yani Vuanaukula, dou bula vinaka tau, isa vinaka vakalevu. E mai Parataisi Vunitaki ena bogi nikua, e. Ia, sa na mai cava tale toka kina na noda program qo ni Sere Vou ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Your brother Louis, vinaka vakalevu na peace, peace ga yani vei kemuni. Da na qai mai vesemati tale tiko ena yakavi ni mataka mai na 7 me yacova yani na 12. Nuitaki ni da na marautaki tiko na marautaka tiko na noda veitokani ena bogi nikua. Vei Jone Petero, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Lusa, Lewa, Lia, mai na koro Vatu. Jone ga vuniveinanumi tiko qori mai Nasoni, e. Esti Qaliwaqa, dou bula vinaka tau mai Moligaiwala. Me qai nanumi ga yani kina vei ira na vukabogi, o Laisani, Ulalia, Bibiana kei Amele Diramusu, e. Qai biuta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM, kevaka iko follow taka tiko, nanuma tiko mo like taka tale ga mai na page qori ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Like taka tale ga na nodaru page qo. Dua ga nomu like ena bogi edaidai, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda, cava tale toka kina noda program qo, da qai mai sota tale.